Szczotka do włosów, no? Jest. Daj Oliwii, żeby Oliwia sobie włoski uczesała. No, daj Oliwii. Polcia sobie uczesę, no. Polcia też włoski czesze. Gumkę? Tak, Guma? tak. Robimy gumkę? Dzień dobry. Dzień dobry. Nie dało się was dobudzić. Waliliśmy w drzwi, waliliśmy w okno, jedno, drugie i nic. Nie wiedzieliśmy kto to. Nie wiedzieliście kto. Trzeba było się ruszyć chociaż troszkę. Jak ja powiedziałam mamie, czy... Już jest 9. Ciekawe, czy tutaj śniadanie wydają o 9. Robiliśmy chyba rekord. 4-osobowy pokój za 27 zł za śniadanie. Zobaczymy. Zobaczymy, czy dają śniadanie po 9. Myślę, że w to wątpię, no ale idziemy sprawdzić. Chodź Wojtek, może nam dadzą śniadanie. Polciuś, rybka, o której ty poszłaś spać? Polciuś, o której poszłaś spać? O której poszłeś spać? Pierwszej? No, o 11. Chyba o 11. A dzieci? Po 11 jeszcze dzwoniły telefony. Buki. No Bogi Bogi oglądałeś. Dobra, idziemy na śniadanie. Śniadanie. Ciekawe, czy dałem coś do jedzenia, czy po głowie na to Ciekawe, czy śniadanie. już nie jest za późno. Za 27 zł. A hotel ma 6 pięter. A, na piętrze są chyba 3 pokoje, tak jak u nas są 3 pokoje. Dobrze, że pan rąbał drewno dzisiaj rano. Tą maczetą. Rąbał drewno, bo nas, znaczy mnie obudził. Mnie obudził koło 8. Mnie obudził koło 8. Dzięki temu o 9 żeśmy na śniadanie zeszli, bo tak to nie wiem, o której byśmy spali. To jest kuchnia w naszym hotelu. Lepiej nie zaglądać, chociaż to wygląda całkiem ładnie. I stołówka. No, no milk, fresh. Do you have fresh milk? No? No, okay. So little bit the sweet milk. Zamawiamy Two śniadanie. tea and two coffee. Yes. One black, one milk. Yes. Hotel Hong Kong. I stołówka zakładowa w naszym hotelu. Stołówka hotelowa. Czekamy na śniadanko. Co było? Nie ma menu. Tylko omlety. No i herbata i kawa. Nie ma krepsów, naleśniczków. Tam już mamy morze, zatokę. Ruch na ulicy bardzo spokojny, bardzo umiarkowany. Nie to co w Hanoi. Też z rzadka coś jedzie. W Hanoi to z rzadka coś nie jechało. Przejście przez ulicę to był jakiś dramat. Dzisiaj jest słonecznie, dzisiaj jest słonecznie, dzisiaj idziemy na rowery. Ej, czekaj, nie, do mnie. Wojtuszowi daj. Na śniadanie dostaliśmy herbatę. Na śniadanie dostaliśmy, no właśnie, takie bułeczki z jajecznicą w środku. Taka długa bagietka z jajecznicą w środku. Pyszne, świeże. Wszyscy byli tak głodni, że już zjedli. Szybko. I mamy jeszcze dodatkowo, zrobiliśmy sobie sałatkę z jogurtem. Mango, ananas, banan.
pełne takie wiaderko. Ile Sałateczki. razy piła? Jogurty tutaj są szalenie drogie, bo taki jogurt kosztuje 2 zł. Mamy w Polsce, są jogurciki. Taki tak. mały. Czekaj on troszkę. Proszę. O 7 mieliśmy wstać i o 8 jechać. A pokaż teraz godzinkę. Jest godzina 10:20. Znowu się nie udało. Tak, Polcia wstała o 8 i w sumie był plan, żeby się szybko zebrać, ale dzieci nie mogliśmy dobudzić, bo tak spały, poszły tak późno spać, po 23, że ja waliłam, stukałam, okiennica, Nie, drzwi. my widzieliśmy, ale my nie Drzwi. wiedzieliśmy kto to. Polcia szarpała ze drzwi, dopiero po 20 minutach ponownym udało się ich dobudzić, także 10:20 wyruszamy, no lepiej niż wczoraj. Co? Okej. Jest okej. A pan rąbie od 6. Ja myślałam, że tu jakieś kobiety w kuchni od 6 robią, że na siódmą na śniadanie coś, ale tu pan wali. Tak, From 6 in the morning. starczy. A, super, idziemy. Kraby. Tu ktoś był głodny. Ślimaki. May I? Seafood. May I record? Yeah, thank you. Wielkie kraby z szczypcami ogromnymi. Które to są płaszki? Ośmiornice. Ośmiornice. Polcia też patrzy, dzieci tylko patrzą, Polcia też, tak? Też ośmiornice. Humanitarne, humanitarne. Bardzo humanitarne. Ile tutaj jest tych jedno? A co? Bardzo dużo, przecież to jest na jedzenie na... I tu w tym też jest węgorz. Tu jest węgorz. No. I, tu I jest, wielkie ślimoki. I tu jest też węgorz. Tu jest węgorz. I jeszcze tam są płaszki. Płaszczki w środku, no. Tam jeszcze. Tutaj przyjść, wybrać, którą chcesz i ci ją zrobią. No jakoś nie przepadamy. Jedliśmy te kraby chleb, ale jakoś tak, żeby nas powaliło wszystko. Kraby żebyśmy- ciężkie do jedzenia. Żebyśmy chcieli codziennie przychodzić i wydawać kupę kasy na jedzenie owoców morza, to nie jesteśmy takimi miłośnikami. No w restauracji tutaj to byśmy zapłacili po 100 pewnie na głowę, po 100 zł. Natomiast tam, no 100 to nas chyba wyszło ze wszystkich. Nie, no za fajnie kraby, no, ale- spróbować, spróbowaliśmy, super, bardzo fajnie, natomiast no nie jesteśmy takimi Nie, codziennie miłośnikami, jeść kraby, żeby- codziennie ślimaki takie, codziennie jakieś ośmiornice, to nie bardzo. Raczej jesteśmy mięsożerni. Tak. Świnka, kurczaczek. Kurczaczek, tata świnka, my kurczaczek, nie Oli? My kurczaczka jemy, tata świnkę. Tak, my jesteśmy mięsożerni. Polka też jest mięsożerna? Ale pamiętasz, jak w takiej jednej restauracji tylko Veggie Table wszystko zamawiałeś? W jakiejś restauracji? No możliwe. I była ta zielona sałatka. O tak, ale ta sałatka była super. Ta cała taka zielona. To było w Kambodży. I wtedy wszystko zamówiłeś Veggie Table. W Kampot. Wtedy wszystko zamówiłeś Veggie Table. O i tutaj są jeszcze te. Tu są te ośmiornice. O Jezu, ale to... Jakie są? To są kraby? Gierko, to są Ale gdzie? takie, co mają niebieską krew. I się ludziom tą krew przetacza czasami. A to są... Napiszę później. Teraz sobie przypomnę. Skrzypłocze. Skrzypłocze. Wyłączone fontanny. Świetny dla nas plac. A tam wczoraj dzieci się bawiły w tych takich basenach. Jedna z piaskiem, druga z kulkami. Też jedliśmy tam kebaby. Ja tu
z dziećmi byłam na spacerze, jak ty film robiłeś, to my tutaj sobie chodziliśmy, robiliśmy wyścigi tutaj na tym skwerku, powiem ci, nie buta. Świetny plac tutaj jest. Fajnie, bo tam jest mniej ludzi, też jest trochę zacienione. Tu w ogóle zobacz jak to jest, zobacz, to jest 4-pasmowa czy tam 3-pasmowa ulica, zobacz, tu nie ma ruchu. Także Kadba no nie jest tak zakorkowany. Nie ma ruchu. Parę motorów. Jak będziesz zdejmował buty, to już zaczynamy. Pan nam proponował wycieczkę łodzią. Powiedział, że jest kapitanem łodzi. O takiej. I proponował nam wycieczkę za 500 000, czyli za 70 zł dla wszystkich. 2 godziny po Kadba. Tutaj. Po tych wysepkach. Może jest to dobra propozycja. Ale my no nie jesteśmy na razie zainteresowani, dlatego że prawdopodobnie będziemy brali wycieczkę dwudniową z nocowaniem, także No zobaczymy jeszcze, zobaczymy co uda nam się dzisiaj, gdzie uda nam się dzisiaj dojść. Muszę patrzeć. Jak nam się nie uda dojść, bo się okaże, że nie wiem, jest to zbyt stromo, czy ciężko jest dotrzeć, to wtedy jutro może weźmiemy taką wycieczkę rzeczywiście. Ale dzisiaj spróbujemy sami na nóżkach, może na rowerze, może pójdziemy. do Parku Narodowego. Tak. Może... No na to szpiechu zobaczę. I tyle nam wyszło z wycieczki na rowerach. Jesteśmy na plaży. Palci, jak tam? Plaża zawsze jest dobra dla dzieci. Czyli cały dzień przyjść Kochanie, jak tam nasza wycieczka na rowery? No, skończyliśmy w tym samym miejscu co wczoraj. Przedwczoraj. Przedwczoraj. Rowerów nie ma w tym rozmiarze, także Park Narodowy piechotą spróbujemy zejść. Dojechać tam taksówką i zejść piechotą. Dostać się również do jaskini, też taksówką. Na rowerach się nie da. A motor dzisiaj widziałem. Elektryczne motory wypożyczają za $3 na dobę. Za $3. Nie wiem ile kilometrów można tym zrobić, ale chyba za $5 już można spalinowy normalnie mieć na dobę. Tak wygląda plaża, na którą wróciliśmy. Niewiele ludzi, same zakazy, nie można pić, nie można jeść na plaży nawet. A tu sobie grają w piłeczkę, a jak tylko wchodziliśmy, to ktoś tam rzucał peta, mimo tego, że jest zakaz. Także my... Co kochanie pijesz? Łamiesz zakaz picia? Jaka woda, Poli? Jaka woda, Wojtuś? Jaka woda, Wojtek? No to co, nie idziesz? Wymiękasz? Nie wiesz? Nie taka jak w Tajlandii, gorąca. mniejsza. I mniejsza woda.
Chińczycy na plaży. Robią zdjęcia w różnych pozycjach i mają parasole. I takie fikuszne bardzo okulary i kolorowe sukienki. Potem ich rozpoznaję. Tak się bawią Chińczycy. Prawdopodobnie to są Chińczycy. Chinki. Co, kochanie, chcesz? To powiedz tacie, że chcesz wody. Tata ma pieniążki. Tak, one zawsze tutaj są z parasolami i takie ewolucje robią zawsze do zdjęć. Zdjęcia bardzo dużo czasu im zajmują. Widziałyśmy, jak dwie Chinki czy Japonki robiły sobie, Chinki chyba, robiły sobie zdjęcia przez dobre 40 minut. Tak, to pięknie wszystko wygląda. A woda zimna. Zimna taka, że dzieci nie mogą się przełamać, żeby pójść się popluskać. Oliwuś, raz, dwa, trzy. O! Polcia też? O! Polcia, nie z pieniążkami! Pola! Pieniążki daj! Pieniążki daj! No i wtedy zrób. Raz, dwa, trzy, siup! O! Koralowiec. Koralowiec. Idziesz, idź z Oliwią. Kto wam pozwolił fantę? Mama nam obiecała. Obiecała. Teraz od Oliwii weź. A Ale ja ty nie, masz otwarte, więc ty jej dajesz. ja nie mam otwartego, trzeba otworzyć. Oliwia, nie wstrząsaj, Oj, bo Wojtuś, tylko ty masz otwartą fantę. daj Polci. No to ja Oliwii wtedy. I tata otworzy. 1 000 000? 72 000. To za to samochód można kupić. No. To muszę tak trzymać jedno troszkę. Ja wiem, że ty byś chciała wszystko sama. To co, idziemy do lokalesów zjeść? Ryżyk? Oliwia, idziemy do lokalesów po ryżyk z sosem sojowym. Tak, idziemy do lokalesi. Plastikowe krzesło. No to nie masz lokalesów w plastikowych krzesłach. One razem coś zebrać? Także wytargowaliśmy się o 10 000 dongów, czyli o złoty 50, ale chłopaki po prostu 6 stało i za podróż 200 metrów chcieli od nas 40 000 dongów, czyli 6 zł. My żeśmy powiedzieli, że nie, że 30 000 dongów i po 3 albo 4 powiedział, że nie,
że oni... A, czyli co, już koniec, tak? Ja muszę tutaj dać, A, wiesz. musi podbić kartę. Ale A. widzisz, ona liczy, to nie jest Tak. tak chyba, że tam oni sobie mówią, że... Ale on w robocie na przykład, o, tak oni tutaj nie pojedzie i woli spać, woli leżeć, woli YouTube'a oglądać, Słuchaj, nie ale pojedzie. może oni muszą tutaj odpalić działkę, więc jak on musi odpalić działkę, na przykład za 4 osoby. No to tak, są ale 3 lepiej osoby. zarobić złotówkę, czy lepiej stać i nic nie robić? No. No, thank you. Thank you. Baby shark do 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 do. Baby shark do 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 do. Pola już śpi. Już śpi na noc. Isio! No, pani mówi, że nie. Nie ma amku. O. Różną grają. Baby shark do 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 do. Nie, nie ma tu. No. To jest Olcia Sarenka. Dwa.